An do begréissen ech iech eng Kéier zréck bei engem Opening vum Set Desna Tribals. Mir maachen eppes op, wat mer leider Gottes net am Reservoir kréien, wat mer eis eben iwwer Cardmarket erëm importéiere gelooss hunn. Ech presentéieren iech iech en Sechser Booster Pack, e Booster Bundle vun Desna Tribals. Ech sinn éierlech mat iech, et ass bëssen traureg, dat een déi an de lokale Geschäfter hei am Land erëm net kritt, dat dat erëm sou Amazon-exklusiv oder sou Geschichte sinn. Mir maachen et erëm fir de Projet ze kompletéieren, fir de Projet och fäerdeg mateneen ze maachen. Mee ech sinn éierlech mat iech, et ka sinn, datt mer elo iers erëm eng Kéier am Laf vum Hierscht dat do wäerten astellen, wëll ech verstinn do en plus net, wisou een déi einfach net an engem lokale Geschäft kritt. Déi hei kascht einfach 50 Euro fir 6 Päck, dat ass bësse erëm How to waste money, wéi een einfach Suen aus der Fënster op Lëtzebuerg gehäit. Mee fir iech, fir de Youtube Channel, maache mer dat zesummen op a mir kucken einfach dra, wat mer deene 6 Päck do nach zéien. Ech hat mat iech zesummen eng Elite Trainer Box gemaach, Box opgemeet. Ech hat mam Eric eng Cynthia Box opgemaach, hien hat nach Giovanni Box opgemeet dee Moment. Dat dat hei theoretesch elo mäin leschten Optrëtt sollt sinn, ausser déi aner si méi spéit erauskomm. Mir kucken eng Kéier wéi dat Ganzt funktionéiert och elo hei. Dat ass net wéi eng ETB, hei ass guer keen Artwork dran. An hei awer erëm e bësse méi speziell, net kuckt se ass mol net richteg zou. Well dat do einfach net geet scho sou automatesch op. Mee soit, et ass, mir huelen well wéi mer et kréien. Ähm, mir hate schonn och, wéi kritt déi dann iwwerhaapt op? Ech reege mech net driwwer op, well et ass net driwwer opzereegen. Den Giovanni huet einfach säi, säi Gesiicht, säi Mond verluer. Sou, mir hu 6 Päck, 6 Päck insgesamt, insgesamt, mäi Lëtzebuergesch léisst e bëssen no. Mir hunn zweemol Cynthia, zweemol Giovanni als Artwork an ech géif einfach soen, mir fänken einfach vun hannen, vu vir no hannen leeë mer hei lass a kucken nach wat mer hei kënne zéien an deenen, fir mech denken ech, leschte 6 Päck vum Set vun Death and Tribal. E Set wat villes competitive matbruecht huet, dat fir iech d'Codekett, dat ass jo en plus eng Codekett vun enger, vun engem Booster Bundle gëllt net. Ech hat och, et gi jo och 18 er Displayen. Déi an alles gemeet hunn. Kuck mer einfach mol op et sech gelount huet oder net. Primeape, Misty Psyduck, Team Rockets Energy, Team Rockets Porygon Z, Cynthia's Roselia, Vashroto an deen do hat mer schon eng Kéier gezunn, de Yann Mega EX. Et ass en Hit, en Hit ass en Hit, it take, we take it, vun dohier alles easy. Mir huelen e mat. Fir dat mer 6 Päckchen op man elo schon eng X-Kaart gezunn hunn, ass dat zimlech gutt. Deet mer leed falls e puer sou Verschwätzeren, dat ass wann ee méi Video mateneen ophëlt, wëll en eng Kéier Rou doheem huet an dann fir Youtube Channel an alles virproduzéiert. An ech entschëllegen mech och schonn am Background fir eng Kaz, déi och wëll mat op Openings maachen, mee nee, Mollchen alias Molly, du mëss nach keng Päck op, du bass nach ze jonk dofir an du verdéngs keng Sue wéi ech. Ech verdéngen d'Sue fir dech. Do Päck hu mer en plus falsch opgemaach. Bon, kuck mol. Du hues mech aus dem Konzept bruecht, Mollchen. Sou, Steven Spelltäuschung. Mir hunn komplett falsch opgemaach. Sou, schaut also meng Kaz, how to waste a pack. Sou, ah, dat hei ganz séier, dee Pack. Kënnt och vir, dat ass eben, wann dat do als Hobby mécht. Ech hunn, ech weess wat de Problem ass, ech hu 4 Päck geholl amplaz eng, just Team Rockets Petrel, well ech e Retro-Set fir opgemaach hunn an Team Rockets Mimikyu. Sorry Leit, mee bon, dat Absolut X, das war ja sowieso nix. Drëtte Pak, da si mer d'Hallschent schonn duerch. Ech menge wierklech, ech hu schonn éiweg net méi esou Failure, Failure Pack gehat wéi dat doten, mee bon, et war jo Gott sei Dank näischt dran. Sou, elo maache mer et erëm richteg. Auf in den Kampf! Dipplin, Electrike, dee kritt och erëm eng Mega-Evolutioun. Also mir si e bëssen der Mega-Evolutioun Hype am Sënn vun ech hëllefen nach e bësse mer do Gedanken ze maachen an ech mengen hie wollt elo aktuell do vläicht en Deck maachen oder net. Lass mol iwwerleeën, Essence Slugma, Team Rocket Sundoom, Energy Recycler. Déi ass och 5 up to, also déi ass scho besser wéi Energy Retrieval, soen ech iech wéi et ass. Medicham, Dolliv, Tauros an eng Kéier Team Rockets Tyranitar. Also déi, et kéint och sinn, datt ech hir mäin eegent Deck déi do Kaart eventuell eraushuelen an dann, well déi Energy Recharge huet ëmmer meeschtens eng oder zwou souguer nach, ech mengen et war just eng Kaart eropschmäisse vu senger Hand an dann hei gees de einfach up to 5 vum Discard Pile. Beim dra maachen. Dir wësst jo, ech spillen awer schon ëm. Wat, wéi maache mer dat elo? Sou, dach, probéiere mer mol eng Kéier. Mir kréien e Fail hin. Dat ass wann een an de Gedanken nach bei Retro-Sets ass. An och Jintao ass éierlech gesot en Deck, wat definitiv zur Vergaangenheet gehéiert. Schued, ech hat vill dran investéiert, ech hat och d'Hoffnung ëmmer gemeet, mee bon, it is what it is. Team Rockets Ampharos hu mer scho gesi gehat. Uiuiuiuiui. Uiuiuiui. Misty's Lapras, dat ass epesch, dat ass gutt. An dat war gutt, dat mer den Kaartentrick erëm e Reverse Kaartentrick gemeet hunn. De Misty säi Lapras, e ganz schéinen Artwork, also Lapras Generatioun 1 lässt grüßen, hat hat dat hält do Nickerchen en plus. Fannen ech richteg nice, richteg schéin. Herrlech déi do, also kann een halen wat ee wëllt vu sengem Booster Bundle, mee wou mer scho sou en Hit hei awer hunn eng Kéier, huele mer mat, freet ech mech driwwer. Dat war sou eng Kaart, ech hu mer sou Kaarten natierlech ugekuckt an der Elite Trainer Box an du hunn ech mer geduecht, hm, déi kéint ee jo mol eng Kéier kafen, wann een ze vill Suen huet. Lo brauche mer se net ze kafen, mir hunn se jo kaf. Nice. Baschrotom, MC's Hype, Team Porygon 2, Team Rocket's Watchtower, Shaymin, Ethan's Adventure, Team Rocket Sneasel, Clamperl a mir hunn erëm en Hit. Mir hunn Team Rocket Mewtwo EX an der Bëlleg-Versioun, soen ech mol einfach. Mee mir huelen e mat. Also ganz staark, fir dat mer 6 Päck opmaachen a scho erëm d'office 3 Hits hunn. Kéinte mer leschte Pak theoretesch hei scho erëm zouloossen, mee nee. Mir si süchteg. Hei deet mer och schonn e bësse leed, wéi dee Pak do och massakréiert ginn ass. Mee Fazit elo schonn definitiv, esou e Sechser-Bundle, natierlech extrem schued a bedauerlech, dat en déi einfach net zitt. Mee et ass e bësse sou wéi mat engem Pre-Release-Kit, dat sinn och ëmmer 4 Päckches an do hu mer och schonn heiansdo Saachen erlieft op Eventer, déi ware richteg faszinant. Muss ech e bëssen hei de Balk nach fixen. Porygon 2 nach eng Kéier, also deen hu mer och genuch gezunn. Rocket Puffeter, Misty Staria, Team Rocket Watchtower, Shaymin, Ethan's Adventure, Team Rocket's Orbeetle. Okay, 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 dat ass jo gutt, dat ass gutt, okay. Ech hunn, oh pardon fir den Houschter. Ech hunn näischt gesot géint e Booster Bundle, dat ass ok, Pokémon Company, mir maachen dat virun. Oh mäi Gott, eng Goldkaart aus 6 Päck ze zéien, iwwerdreiw, Jong. Oh, dat war elo e bëssen ze vill des Gudden, hunn ech mech einfach schléck gehat. Oh, Rexton hat op Lëtzebuergesch gesot. Deen Booster Bundle hat et definitiv a sech. Am Fong wollt ech iech soen, dat war de leschte Booster Bundle, deen ech opgemaach hunn. Ech haassen dat do, mee wann ech dat do elo erëm hei gesinn an deene Päck, dann hu mer bal déi 50 Euro, soen ech am Geck, op d'mannst mol eng hallef erakrut. Ok, ass gutt. Jo. Ech mengen, ech soen näischt méi. Ech hu schonn éiweg keng Goldkaart méi gezunn, dofir ass grad den Hype bëssen do. Jo, ech soen iech e Merci fir d'Nokucken. Wann der ee Booster Bundle wëllt importéieren, op är eegen Initiativ, op är eege Responsabilitéit. Ech denken awer, Mee maach komm, ech mit hören net vill Suen net, da kann Dir viru maachen, mäi Gott. Allez, merci fir d'Nokucken, bis dann eng aner Kéier, bis dann nächste Freide, wou dann een aneren Projet mécht. Bis dann. Mee do Video huet e Like verdingt, meng ech, alleng mat den do zwou Kaarten. Meng Stëmm geet fort, ech sinn och fort. Bis dann an ciao ciao.